Hello everyone, this is Active TV. Just to let you all know that Sissoco Habbatu Sauda is currently in Paris, France. On the 11th of June 2023, on Sunday, Issiaka Sissoco will be in Paris on the 11th of June 2023. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ Angale kaŋo moyi, puru ka a fo ali bee ye ko Sissoco Habbatu Sauda, Issiaka Sissoco, a be tara la France bankoo kaŋ Paris on the 11th June karoo a tili 11. Niŋ ali naata ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ programme dulaa to, ali be booroolu soto la jee miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ Sissoco Habbatu Sauda la booroolu la. Niŋ ali lafita ka boori kendoo soto, ali ye jaararoo soto ali la duniyaa baluwo kono, ali naa ɲiŋ dulaa to, Paris kono, ɲiŋ ne mu adresse ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la saayiŋ saayiŋ teŋ. June karoo a tili 11, dimaasi luŋ. A home is just beyond a space of warmth and comfort to call yours. It's security for now and the future, making it an investment that keeps rising in value. At Greenville, we make it easy for you to attain that investment with properties already equipped with access roads, water, and electricity in the first ever NEA certified housing estate. Call 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com to invest in Greenville and secure your future today. Ali subscribe channel to niŋ ali maŋ subscribe. Ali notification bell o click puru niŋ video naata waati wo waati, ali si a je noo ɲaameŋ. Gambia Cultural Association in France, wolu le ye bembaa kumandi July 14 aniŋ July 15, France bankoo kaŋ. Niŋ ali be France waranto ali be a daala bankoolu kaŋ, ali be i maabee jee, July karoo a tili 14 aniŋ tili 15. Senegal bankoo kaŋ, coocoo be siyaariŋ jee kendeke. Biriŋ opposition leader miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Ousmane Sonko, miŋ ye a loŋ ko a too bota kendeke, anduŋ fanaŋ Macky Sall la mansayaa, a be a dankuwo to Senegal bankoo kaŋ, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a muta i ye a siindi dulaa kiliŋ bunjawo to, sanji 2 i ko a be wo le ke la jee. I ko saayiŋ saayiŋ teŋ Senegal bankoo kaŋ, muŋ tara fo moo kononto, i ye wolu le faa Senegal bankoo kaŋ. Wo bee koolaa Sadio Mané, ali bee ye a loŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too bota, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Football laa baa saayiŋ saayiŋ teŋ a be play kaŋ Bayern Munich, Germany bankoo kaŋ. Sadio Mané a fintita a ye safeeroo ke a la social media page o to, a ye muŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, "Too much blood has already been spilled in 2 years. It is essential that all stakeholders across the nation join their efforts immediately to restore peace. Attention, we must preserve our youth. It is our first wealth. I love Senegal." This is what Sadio Mane wrote on his social media platform. A ye muŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, yele jamaa, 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 jamaa le bonta Senegal bankoo kaŋ ɲiŋ sanji 2 kono. A ye a yitandi ko moolu miŋ ye a loŋ ko i bee daa be ɲiŋ kuwo kono, i ɲanta le i ye ɲiŋ kuwo taa, i ye katakuwo ke kendeke puru ka a je ko ka ɲiŋ kuwo daŋ Senegal bankoo kaŋ. A ko Senegal fondinkeelu de, itelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo suulata wolu le la kendeke, kendeke, kendeke. A ko a ye Senegal kanu, I love Senegal. Sadio Mane, legendary footballer. Ɲiŋ ne keta kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko ate wo le safee social media. When I was kid, they called me Ballon Boy. But I was always more of Gainde. Ruthless, explosive, a hunter. I have been hunting my whole career, but no matter what I have caught, I was still hungry. My people have waited a long time. I will trade it all to win this one. This is my time. The lion roars. Yeah man, Fransinkoolu, ŋa ali kontoŋ, toolu ŋa ali kontoŋ la. Ali la boy lem, O Boy from Julakunda Music. M be a fo la ali ye ko m be jaŋ ka Gambia Cultural Association in France. M be wo le represent kaŋ, ka a yitandi ali la ko July 14, July 15, bembaa ɲiŋ a be ke la le ate baayi la, inshallah. So, moo bee ye i pare, ka daalaa baalu duŋ, a ye wuli. Kaŋŋaɲa, i maŋ je m balo. Kaŋŋaɲa, i maŋ je m balo. Kaŋŋaɲa, i maŋ je m balo. Boy, Babu. Boy, Babu. Naamu. Boy, i tariyaa, boy. Bala, boy. I pareeta le? M pareeta, boy, i paree buka baŋ, boy. I be to wuri kaŋ ne de. I fanaŋ paree buka baŋ, kabiriŋ m muruta waaroo to, waaroo to. I pareeta le baŋ? Assalamu alaikum, ali ye a loŋ ne July 14, July 15, yo man, Paris Cultural Weekend, Gambian Association in Paris, yo man. Yéen a ma gën a xam, maa ngi si biir. On the 14 July, on the 15 July, du yomba. Ñu ngi oo Europe yëpp. Waaw, di leen wax ne nag cultural event bi is based towards helping back, giving back to Gambia, xam nga. Yeah, man. Fuñ teg bët yi bés boo fa xoolee dee. Fii ku fi toppa xale yi sa ñeex day jeex. Ñun ñooy boss yi, ñooy sol ay kos yu weex. Xale sa xale ya, mag sa mag ya, tey mu neex. Ay. Dafo. Bad boy. Dada. Yo, yo, what up, my people? All about I'm Hussein Dada, here representing for Gambia Cultural Association France. You know, it's a cultural week, meŋ soto, you know, it's gonna be happening in 2023 this year, inshallah, July 14 and July 15. You know, Gambia Cultural Association in France. You know, so Gambianoolu mennu be France, aniŋ wo kara dandaŋolu bee la, you know, ka a yitandi ali la ko this year, 2023, July 14th and 15th, you know, Gambia la Cultural Weekend, i be naa kaŋ ne koteke, you know, on the 15th and the 14th of July. You know, so don't miss out. You know, it's gonna be a great event, you know, to teach the kids and the next generation, you know, what the culture is about. You know, so ali naa, you know, ali support, m bee ke kiliŋ ti. You know, let's make it happen, you know. Hussein Dada right here, you know, informing everybody out there. Y'all stay blessed. Thank you. Kabiriŋ dindiŋ, I knew I was destined for greatness. Money I fi make anyhow. M baadiŋ jaŋ, m baadiŋ sutuŋ, ali niŋ baara. Nte lom de One Pac, Mandinka Machiavelli. N naata le koteŋ de. Muŋ ne ye n wulindi na kuu feemaa buka wulundi o kuu fuuriŋ kuwo. Gambia Cultural Association in France. Wolu le lafita ka a ke koteŋ de. 14 niŋ 15 July. Naa miŋ i ka i la programoo miŋ ke, wo i dalita i la programoo miŋ ke kaŋ France bankoo kaŋ, ka na Gambia aadoo niŋ cosaanoo balundi France bankoo kaŋ. Aniŋ i ka a wuli miŋ kuwo fanaŋ kamma ka Gambianoolu maakoyi bantala bankoolu kaŋ aniŋ na bankoolu kaŋ, ka bo lopitaanoolu la fannaa la, fo na jii mankoo boyi. Musoolu minnu ka wuluu, sunkurundiŋolu minnu ka wuluu lopitaanoolu to i ka faa. Deenaanoolu minnu ka wuluu i ka faa for nothing or unnecessarily. Wolu le n kii de. I ko on the 14 niŋ 15 ne i be i la kumandiroo ke la koteŋ France bankoo kaŋ, ka na aadoo niŋ na cosaanoo balundi jee. Bari moo wo moo lafita sponsor fanaŋ ke la, ka i la ɲiŋ eventoo sponsor. Gambia kuwo loŋ. Ye Active TV contact. You understand? Because niŋ i ye a kiliŋ ke jee, a loŋ ko i ye 10 ne maakoyi. Niŋ i ye 10 maakoyi, i ye 100 maakoyi, niŋ i ye 100 maakoyi, i ye 1000 maakoyi. Niŋ i ye 1000 maakoyi, i ye bankoo bee maakoyi. Nte Mandinka Machiavelli de, m be kono de. Gambia Cultural Week Association in France. Wolu le ye n kii, i ko n na ɲiŋ fo ali ye. Ko 14 niŋ 15 July, i dalita programoo miŋ ke la France bankoo kaŋ, i be a ke la koteŋ. Niŋ miŋ lafita sponsor, i si i contact noo, niŋ miŋ lafita ka maakoyi, i si i contact noo, waraŋ Active TV contact. Nte One Pac de, niŋ Ala sonta, m maŋ a fo Ala ko, m be kono. A diyaata le, a bakawta a fele. A kuyaata le, bakawta a fele. Ala le ye n ke teŋ, bakawta a fele. No be na Papa God, bakawta a fele. Ala la keeroo loŋ, bakawta a fele. Niŋ i ye i baa topatoo, i si a make. Nte ka bakaw ŋaaɲandi, bakawta a fele. Ala ko One Pac, bakawta.